metus dirbantis asmenys ne pagal jų darbo kokybę broką arba atvirkščiai, bet tam, kad priimti asmenys iš mero Roberto Duchnevičiaus aplinkos. Ir tokių atvejų yra, aš paminėjau, ir išnagrinėjant yra dar daugiau. Taigi tokia situacija negalima. Seniūnų dar tas pavyzdį pasakyti su tais miškininkystė, koks čia per pavyzdys buvo, Pavilėje, Vižienė, ne? Tai vyko seniūnų vadovų konkursai į dviejose seniūnijose, kuriuos aš paminėjau, tai Avižienių ir Pagirių. Tai įsivaizduokime, kad parinktas reikalavimas kandidatams, konkrečiai Avižienių, man atrodo, konkrečiai, kad turi kandidatas turėti miškininkystės išsilavinimą. Na, įsivaizduokime seniūniją, seniūnas miškininkystės išsilavinimas, o Pagirių seniūnijai filologų išsilavinimas. Tai vienodos lygtai pareigybės, vienodos funkcijos, reikalavimai skirtingi. Tai koks čia neakivaizdus nepotizmo faktas, tai akivaizdus, kad yra reikalavimai pritaikyti konkretiems kandidatams. Pažiūrėkime, kas laimėjo. Būtent su miškininkystės išsilavinimo asmuo. Kiti dirbantis, netgi ir buvęs seniūnas, ir ne tik tai, žmonės su administravimu išsilavinimu tikriausiai negalėtų dalyvauti. Tai yra konkretus pavyzdys. O kas konkrečiai skundžiasi jums? Ar galite įvardinti, kokį pakonkretinti? Na čia visas ir sudėtingumas. Kai mes kalbame apie mobbingą, kai kalbame apie persekiojimą, tai žmonės tiesiog bijo įvardinti savo pavardės, bijo, kad bus jų atžvilgių bloginamos sąlygos. Tai yra žmoniškas efektas. Dėl to jie nenori, kad būtų jų pavardės įvardintos. Bet jeigu mes pažiūrėsime, tai nemažai žmonių tiesiog išėjo iš darbo, kurie dirbo, kuriems nebuvo jokių darbo kokybės priekaištų. Kodėl jie išėjo? Tikriausiai jie nenori ginti savo teises viešai, jų sveikata, jų pozicija yra tikriausiai svarbiausia, o kai kurie dirba santūriai, tyliai, lygtai vykdomi savo pareigą, bet blogame mikroklimate. Taigi čia subtilus klausimas ir todėl viešumas čia yra labai svarbus, todėl mes viešai ir apie tai kalbame. O dabar administracijos direktorius Naujas pabaigai sako, kad ir jūsų partija tą patį darė anksčiau ir jūsų žmona lygtai dirba savivaldybėje. Tai, kaip pasakytumėt, dabar maždaug Duchnevičius sako, kad jūs stato savus, bet anksčiau savus statė Lenkų rinkimų akciją. Ar sutiktumėt? Nu, matot, aš neturiu tokių pavyzdžių. Anksčiau nebuvo nei iš opozicijos, nei iš kitų tarybos narių organizuojami neeiliniai tarybos posėdžiai, bet iš viso principas svarstymo netoks, nes, jeigu vienas vagia, tai kitas gali irgi vogti. Čia, matomai, netinkamas požiūris, reikia žvelgti į tą situaciją, kuri yra dabartiniu metu. Bet jūsų žmona dabar dirba savivaldybėje? Žmona dirba ne savivaldybėje, dirba savivaldybės kontrolieriaus tarnybai. Tai yra atskira funkcja. Ačiū labai. Ačiū labai. A więc w takim razie, czy uda się w skrócie powiedzieć, co Pan dzisiaj chciał przekazać właśnie w tym spotkaniu? Przekazać zaniepokojenie sytuacją, która egzystuje w samorządzie rejonu Wielickiego. Ta sytuacja była niejednokrotnie przekazywana przez członków Rady. Były indywidualne rozmowy, były rozmowy w czasie komisji samorządowych, były sygnalizowane konkretne czynności, że pracownicy odczuwają mobbing, pracownicy odczuwają prześladowanie, że struktura tak ukształtowana, aby od pracujących wiele lat i do których nie ma zastrzeżeń w stosunku do pracy, byłyby robione zmiany, kiedy osoby są poniżane w swoich stanowiskach na te miejsce, przyjmowane są osoby ze środowiska mera Roberta Duchniewicza i partii, które wspierali pana mera w swoich wyborach. Więc to są przykłady nepotyzmu, przykłady prześladowania, przykłady rozliczenia się z osobami, które możliwie są z innych opcji politycznych i to nie może być. I dlatego nasze jako posłów zadanie
przedstawiając i broniąc interes ludzi, którzy są ich zdaniem skrzywdzeni, to bronić i jedna z form to jest nagłośnić tę sytuację, którą uczyniłem. I te oskarżenia są bardzo poważne, więc te same przykłady, czy właśnie to ludzie przychodzą do Was i te przykłady mówią, bo Pan gdzieś powiedział, że nie może konkretnie powiedzieć z tych przykładów, że jest trudno, to... Tak, oczywiście. Oczywiście sytuacja mobbingu, sytuacja prześladowań, sytuacja stworzenia dobrego mikroklimatu w pracy jest bardzo subtelna. I człowiek nie odważa się z wielu przyczyn. Ja wymieniłem jeden z przykładów, kiedy próbował jakby sygnalizować o niezręcznej w pracy sytuacji. Było poradzono pisać pisemne jakieś nie donosy, a pisemne zaskarżenia, ale przecież tę sytuację złego mikroklimatu, prześladowania uczynią właśnie przedstawiciele administracji, przedstawiciele otoczenia politycznego wśród doradców mera, więc to samo do tych samych na tych samych. Więc osoby po prostu sygnalizują w bezpośrednich rozmowach, w innych rozmowach i przekazują takową informację, takowe zaniepokojenie. A jak Pan widzi rozwiązanie tej sytuacji? Widzę bardzo proste rozwiązanie. Po pierwsze, mer Robert Duchniewicz powinien jawnie określić, że rzeczywiście będzie prowadzić politykę nie prześladowań, nie rozliczeń, nie jakby kompensowania komuś za to, że miał wsparcie polityczne, że będzie do pracowników odnosić się według ich jakości pracy i nie będą nawet cienia możliwości prześladowania za to, że możliwie są z innych opcji politycznych albo w ogóle biorą udział w jakichś innych, powiedzmy, przedsięwzięciach. Takie sytuacje ja odczuwałem, zresztą nie ukrywam, nie chcąc narażać tych ludzi za ten czas od wyboru, od listopada, ja staram się do instytucji rejonu wileńskiego możliwie mniej zaglądać, bo przede wszystkim trzeba rozstrzygnąć sytuację bezpieczeństwa tych ludzi, aby po mojej wizycie, dla przykładu, nie w czasie pracy, nie naruszając statutu posła, ale wykonując właśnie obowiązki poselskie, komunikując z ludźmi, rozważając o dobre i złe strony i co można w sytuacji zrobić, aby za to nie byliby ludzie prześladowani. Więc dlatego przede wszystkim teraz nagłaśniam tę sytuację, zresztą nie tylko ja, i mamy nadzieję, że tę otwartość to jest recepta, jakby można było bronić ludzi. Dziękuję. Dziękuję uprzejmie.